Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini August thla ni 11 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. A hmaisabik ah Ṭiau ih kah-awknak ah ralhrang mi panga an thi ih mipi kilhimtu hnenah ralhrang mi pali an pek awk thu. Falam peng Rihkhawdar a hmanhnit veng Ṭiau ah August thla ni 10 zinglam nazi 2 ihsin nazi 7 tiang ralhrang le mipi kilhimtu nasa zetin an kap aw ih ralhrang lam ihsin mi panga an thi. Mi pali cu mipi kilhimtu hnenah an pe aw, tiah CDF CDM Siyin in a tarlang. Rih ih ralhrang pawl khal in ralthawm tum in an bawm ih ralthawm tum vei tam zet an kap ruangah khuasung khalah a tla. Inn an ngahmi khal a um. Ralthawm tum puakkuaimi ruangah raltlan mi pakhat a thi ih mi pahnih in hriam an tuar, tiah tualsungmi pakhat hnen ihsin theih a si. Ralthawm tum an run kah ruangah Ṭiau ih um pawl kan tlan. Ralthawm tum ih peh ngahmi ruangah hmunlai ihsin raltlan mipa kum 45 luan hrawngmi a thi. A naupa khal a kut ah hriam a tuar. Cun midang pakhat khal a hmai ah hriam a tuar. Kah-awknak a reh hnuah jet fighter a zam rero, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Ṭiau tlangpar ih ralhrang sakhan cu CDF CDM Siyin, PDF Zoland, CNDF le MEDF ṭangtlang in an kap. Kah-awknak ah ralhrang lam hriamtuar an tam thu le ralhrang mi pali cu ralthuam tel loin mipi kilhimtu pawl hnenah an pe aw a si. CDM Siyin pakhat in hriam a tuar, tiah CDF CDM Siyin in a tarlang. Mipi kilhimtu pawl khal in ralhrang sakhan cu vei tam zet drone in bomb an thlak ih an umnak inn pawl khal a siat. Zinglam nazi 9 hrawngah ralhrang raldonak vanzam jet fighter cu vei tam zet a zam, tiah tualsungmi pawl in an sim. Kah-awknak thawn pehpar in CNO CNDF cun ralhrang thimi lakah Tayimhmu, Duhbumhuci, Wimyo Paing khal a thi, tiah an tarlang a si. CNDF ih Chief of Staff cun video tawite ihsin bulpak zawngin zohman huat le domi an neih lo thu, miphun kilhimnak an tuah thu, kah-awknak le khatlam khatlam a thi um lo dingin ralhrang pawl cu Chin ramkulh suahsan dingin forhfialnak thu a sim. Ralbawi rori khal a thi lakah an tel ih a tantami sungkhat pawl hrangah kan thin a nuam lo zet. Hivek dinhmun thleng thei dingin kum reipi le harsatnak phunphun thawn rak zuammi a si. Kannih khal kan ralkap pawl in in liamsan vemi kan si ruangah an tuarnak kan theihthiamsak. Ralbawi hi a bulpak in huatnak kan nei lo. Kan mipi, kan ram le kan miphun kilhim kan duh ruangah do-awknak sungah kan lut. Khatlam khatlam, pakhat le pakhat do-awknak le a thi kan um lonak dingah ralhrang zaten Chin ramkulh suahsan hram uh. Cumi lawngah kanmah khal siseh, nanmah khal mah le khua cio ah sungkua thawn nuam zetin kan um tlang thei ding. Cuti si loin kap aw dingin ṭanhmun nan khuar asile kannih khal in kan neihmi pohpoh in Pathian rinsan in do-awknak sungah kan lut vivo ding, tiah CNDF ih Chief of Staff Salai Peter Thang in a sim. August thla ni 2 khalah a pehpeh in zan thum drone in bomb an thlak. Zan hnih khat an cawl ih mipi kilhimtu pawl in drone hmangin bomb an vun thlak sal ṭheu. August thla ni 6 zan khalah nasa zetin meithal a puak tiah theih a si. Ṭiau tlangpar ih ralhrang pawl sakhan hi 2022 March thla ni 25 ah Myanmar le India ramri lilawn ih Myanmar thantar cu CNO CNDF in an lakthlak hnuah Chin thantar an tar. March thla ni 26 ah ralhrang pawl in operation tuah in Myanmar thantar an tar sal hnuah sakhan an tuahmi a si. Mipi kilhimtu pawl in an va kap ṭheu tiah theih a si. Hakha peng ah ralhrang pawl in ralthawm tum an kah ruangah nunau pakhat a ngah ih a thih thu. Hakha ih kah-awknak ah ralhrang pawl in ralthawm tum an kap ciamco ih Hakha khuakiang Hniarlawn khua ah ralthawm tum a tla. Kum 55 hrawngmi Pi Cha Hnem a nunnak a liam tiah theih a si. Hniarlawn khua ah bomb veihnih a tla. Coka ih rawl a suan lai ah a tla. Nauhak pakhat khal a kut ah hriam a tuar. Bom tla ruangah inn sarih hrawng a siat, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Hakha khuasung ih ralhrang bukhuar pawl cu Wanzi inn le pengpi zung kiangah August thla ni 10 zinglam nazi 8 hrawngah mipi kilhimtu pawl in an kap. Ralhrang pawl in ralthuam tum nasa zetin an kap ih Hniarlawn khua ah veihnih a tla, tiah tualsungmi pawl in an sim. July thla ni 25 khalah Hniarlawn khua ah ralhrang an thleng ih Salai Mang Lian Sang an kap ngah ih a nunnak a liam, tiah theih a si. Thla nga sungah palpuah bom pal nga ruangah tualsungmi thi le hriamtuar 162 an um, tiin UNOCHA in an sim thu thannak kan nei ding. 2022 January thla ihsin May thla cem tiang thla nga sungah palpuah bom le ralthuam tum kami a leh hnu ih a puak ruangah Myanmar ram pumpi ah hriamtuar le a thimi tualsungmi 162 an um, tiah UNOCHA in August thla ni 10 ah a tarlang. Bom puak kuaisalmi zaten voi 83 a um ih mi 33 an thi, hriamtuar 129 an um. Rakhine ramkulh sungah AA le ralhrang boruak a sosang ih bom kammi le ralthuam tum a puak kuai hrih lomi a tam ruangah a him lo, tiah theih a si. Curuangah UNOCHA thawn a pehparmi pawlkom pawl in Rakhine ramkulh ih raltlan pawl hnenah an umnak kiangkap ah ṭih a nungmi bom thuhla pawl theihkonak an pe rero, tiah a tarlang a si. Milai zawnruah bomnak pek harsa zet lakah ramsung le ramleng pawlkom pawl hnen ihsin 2022 kum a ṭum khatnak ah mipum ting 30 hnak ih tam hnenah poipeng le milai runsuah bomnak an pek thei thu UNOCHA in a sim. Rakhine ramkulh, Shan ramkulh saklam le Tanintharyi ramṭhen ah ralhrang pawl in check gate pawl ah kilhimnak an uluk hlei ah tualsungmi pawl an kai ih thawng an thlak, tiah a tarlang tel. UN in netabik cazin vek asile August thla ni 1 tiangah ramkulh le ramṭhen ah kah awknak a sosang deuhdeuh ih inn le lo tlansantu mipum million 1.3 an um, tiah a tarlang a si. A netabik ah Japan in ralkap training a pekmi lakah Myanmar ralhrang ralbawi pakhat cu Sagaing ramṭhen ah ṭuanvo rak la zo, ramhri miphun mimal sawn covo pahbaltu a tel, tiah HRW milai covo pawlkom pakhat in August thla ni 10 ah an tarlang. Bohmuchok Tin Su in nisuahnak lam ramṭhen ralhrang hmunpi Eastern Military Command ah 2021 August thla ihsin tuikum July thla tiang ṭuanvo a la. Cuih hnuah Shan ramkulh thlanglam le Kaya ramkulh ah ralrelnak lam zohfeltu a si ih a kuthnuai pawl in tualsungmi pawl cu a bur khal ih thattu le tharum hmannak lam ih ṭuanvo latu a si, tiah an sim. Japan cozah in Myanmar ralhrang pawl training a pekmi cu bansan dingin le training nak ih tel pawl cu ralkap dan buartu an um le um lo hliakhlai dingin HRW in forhfialnak a nei. Japan ihsin ralkap training ṭheh ih a ra tlung pawl cu Myanmar ralhrang in rapthlak zet ih milai covo an pahbalnak buainak hmun pawl ah ṭuanvo latu an si, tiah HRW Asia Officer Teppi Kasai in a sim. Bohmuchok Tin Su hi Japan Ground Defense Forces Command College ah 2016 August thla ihsin 2017 May thla tiang ralkap training zir a si. Japan Defense Association and Ministry of Defense zung cazin khalah a hmin a lang, tiah a sim bet. Tokyo khuapi ih Myanmar Embassy ah 2019 ihsin 2021 tiang ṭuanvo a la ih ralhrang in thuneihnak an lak hnuah Myanmar ram ah a tlung, tiah a sim thu RFA in a tarlang a si. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.